Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, wondikonzekera kukumana naye, dzamuona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamuona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamuona nkhope yake yokongola, dzamuona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamuona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamuona nkhope yake yokongola, dzamuona ndekha Yesuyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 26 November 2024, malangizo, subtopic, mamveramvera amaononga. Joshua chapter number 22 and tikuwerenga verse number 10. Tichita chojowajowa, believer, pali minofu yapa mamveramvera. Mawu otsogolera: guwa la nsembe la umboni. Verse number 10, Baibulo kunena kuti, "Ndipo pamene anafika mbali ya ku Yorodano, ndilo la dziko la Kanaani, ana a Rubeni ndi ana a Gadi ndi fuko la Manase logawika pakati anamanga ku Yerusalemu guwa, anamanga ku Yorodano guwa la nsembe, guwa lalikulu maonekedwe ake. Ndipo ana a Israeli adamva, pamenepo adamva anthu kuti, 'Taonani, ana a Rubeni ndi ana a Gadi ndi fuko la Manase logawika pakati,' oh haleluya, 'anamanga guwa la nsembe pa ndunji pa dziko la Kanaani, kumbali ya ku Yorodano, kumbali ya ana a Israeli.' Pamenepo ana a Israeli adamva. Verse number 12: Pamene ana a Israeli anamva ichi, msonkhano onse wa ana a Israeli anasonkhana ku Silo ndi kuti awakwerere kuwathira nkhondo. Zokhudza bwanji izi? Ndichite mojowa nkuwerenga verse number 20, ndichita chofotokozera. Pamenepo Pinihasi wansembe ndi akalonga a msonkhano ndi akulu a mabanja a Israeli okhala naye anamva mawu adanena ana a Rubeni ndi ana a Gadi ndi ana a Manase, anawakomera pamaso pawo. Tipemphere. Mulungu wathu, tikuyamikani, tikulemekezani, tikupasani ulemu. Mulungu, tili pamaso panu, mutilankhule, tilangizeni, tidzudzuleni, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana kuchokera wiki yatha kona la munda. Dzulo linso osaonana chifukwa cha vuto la magetsi. Believer, tinali mu blackout kuyambira Sunday masana, ndi magetsi amayaka usiku chama 11 o'clock. Itangokwana 11 o'clock, magetsi achankuyaka pa motilera kuti tipezane, chifukwa kuti magetsiwo ayaka usiku. Vuto iyi nthawi iyi ku Malawi kuno imakula kwambiri, koma tikuyamika Ambuye. Baibulo lina kuti mu zonse yamikani. Believer, sabata yatha tinasiyana, tinkanena kuti malo a ansembe, pokhala ansembe komanso chisamaliro chawo. Believer, tidatsindika pamenepa kuti kodi ansembe kukhala kuti? According ndi chapter number 21, ife tinaona ansembe akufuniridwa malo, ansembe akugawidwa malo, akupasidwanso cholowa chawo. Ndiye mu topic imene sabata yatha tinatsindika kuti wansembe wanu ali kuti, amakhala kuti, chisamaliro chake chili bwanji? Mbusa wanu, mtumiki wanu akukhala potani? Amadya chani? Amavala zotani? Nyumba yake njotani? Amagona potani? Ndeti manena kuti ndakupatsani ntchito, sindikudziwa ngati mwachita. Munapita kaona pamene pamagona abusanu? Ndeni manena kuti mutati muone pamene amagona ena, mukhoza kumva chisoni. Matilesi okutha ngati awo, bedi yochoka ngati amachita kukumana pakati, akangopita mbali onse amadzakumana pakati paja pochita kulowa pansi, nkumadabwa, kodi mtumiki wa Yawe mmagona apa? Ndimafuna ndilize khwalere, ndi udindo wa oyera mtima, ndi udindo wa mbadwa za Yehova. Busa wanu, mtumiki wanu, mulevi wanu, tankonzerani malo ogona, gulireni matiresi abwino. Ndikudziwa ichi kudziko sichingalandilike, koma ndimafuna ndikutsimikizira believer, pamaso pa Mulungu nchaulemerero ichi, nchaulemerero, chifukwa Galatiya 6 vesi namba 6 achita kutsindika: aliyense amene amaphunzira mawu adzinchereza mphunzitsi wake ndi zabwino zake zonse. Ndeti natsindika sabata yatha, chabwino chanu nchani? Mchezereni mbusa wanu, ndikukamba ndi mbusa wanu kutchalitchi yanu, mchezereni mtumikiyo. Mukamati "Go deeper, man of God", mukamati "Ndadalitsika, man of God", mchezereni ndi zabwino zanu, mchezereni. Zili m'malemba, believer. Akusoweka mlevi kuchezeredwa, akusoweka mlevi kuonedwa. Amagona potani? Amadya dzotani? Amavala dzotani? Zimakhala zokhudza kuti mtumiki angovala dzigamba dzigamba, kuyang'ana kuyang'ana lamba lenilenili lomangira thalauzala, kuyang'ana kuyang'ana. Azitumiki ena amachita kumangira chingwe, believer, mwina kuchita kung'amba chitenje ndikulowesa ma hooks, ndikudzangomanga mchuno, mangira lamba lamba weniweni, kukhala ovutika. Mukhoza kuona ena ali mchidwi chofuna kumanga matayi, koma tamayang'anani matayi amene akumangidwawo ndi mashati amene akuvalidwawo. Pena pake, mwana Mulungu, ndimati ndikupase ntchito, talongosola zimenezi kuti mtumiki adzioneka bwino. Akukhala potani mulevi wanu? Amadya chani mulevi wanu? Mumasamalira bwanji mulevi wanu? Mumamveka bwanji mulevi wanu? Ndimanene sabata yatha, mukamakhala pa tebu yanu mukudya, mudzilingalira, mulevi akudya chani? Kunyumba kwawo kuja kuli bwanji? Tiya kumwa kumene kuja, Kapena amangomwa madzi otentha? Ati, "Kodi abusa, tii ni madzi otentha zosiyana kwambiri. Pali madzi otentha ndiye pali tii." Believer, usanditsutse. Mulevi wanu amamwa nawo tii? Haleluya! Nsapato awo imaoneka bwanji? Suti yawo imaoneka bwanji? Chisamaliro cha Levi, chisamaliro cha Levi chili mdzanja lanu. Maumboni amene andipeza msabata imeneyi, wina nkumati, "Abusa, Ndachitapo kanthu. Kumwamba kulandire ulemu. Mudziwa, ngodala amene amamva ndi kuchita mawu. Mumasamalira bwanji alevi anu? Mumasamalira bwanji atate anu? Ndikukamba ndi inuyo. Mumasamalira bwanji? Amadya chani atate anu? Mukamati, "This is my spiritual advisor," mumasamalira bwanji mtumiki wanu? Mumasamalira bwanji abusa anu? Mumasamala asamachite gonenja, dzimachita kukhudza mpaka na membala kuti, "Abusa, ili kunotu ganyo, tiyeni." Ndikumamulimisa mbusa munda, "Tiyeni abusa, chonde." Ndi akamalima nkumamulondanso, "Chonde, musasire tchire abusa, khulupirikani, ndinu owerenga mawu." Kenako abusa apatu imaoneka ngati khasu inathamanga. Dzinadzi, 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 ana Mulungu, chonde tentigwirane manja. Kudya chani? Tikunsamalira bwanji mulevi? Ndi udindo wathu, ndi udindo wathu. Believer, ndili mkatundu lero. Lero tikunena kuti mamveramvera amaononga, mamveramvera amaononga, mamveramvera amapasula, mamveramvera amapha ubale, mamveramvera. Ndimafuna ndichite choliza khwerere. Samala ndi zimene zikulowa mkhutu mwako. Ndimafuna ndikuwuze kuti si zonse zimene zalowa mkhutu mwako ndi zoona, ayi. Usoyeka kuti ukhwime muzimu. Zinthu zikamalowa mkhutu mwako zikhazikisa mtima, chifukwa ngati susamalitsa, mamveramvera akuphera ubale. Mamveramvera uyamba kudana ndi munthu amene sadachimwe. Mamveramvera uyamba nkhondo ndi munthu amene ali bwenzi lako kapena kuti amene amakukonda. Mamveramvera, ngati susamalira, believer, tamvera, akulekanitsa. Ndinena pano, ena mabanja awo adatha mamveramvera. Believer, samala, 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 samala. Passage tawerengayi, Baibulo ikunena kuti mukamawerenga vesi number 1 kuyambira kumapeto, chapter number 22, Joshua akuthokoza, Joshua akuyamikira makamaka mbumba ya Rubeni ndi Gadi, komanso mbumba ija ya Manase yogawika pakati. Ne Joshua akuyamikira, "Zikomo, mwathandiza abale anu nkhondo. Zikomo, mwalimbana, mwalimbana ndi amene ankatizunza. Zikomo, simudadzikonde kuti ife malo athu ali tsidya lija la Yorodano, ndiye sitingalimbane ndi Akanani, sitingalimbane ndi Ayebusi. Koma takuonani Arubeni mukuthandiza abale anu kugawa cholowa chawo. Inu Joshua, inu Mozesi adakupasani kale gawo lanu tsidya ilo, koma mwathandizabe abale anu, mwayimabe ndi abale anu. Ndimafuna ndikuthokozeni." Joshua kundisangalatsa kuthokoza mtundu wa Rubeni. "Tsopano bwererani," akuwapasa chilolezo, "pitani mukakhale malo anu, pitani mukapange chitukuko chanu, pitani mukamange manyumba anu, pitani. Koma chimene ningakulangizeni, tamverani, mumkondebe Mulungu, muyendebe kukhala wangwiro, musungebe mawu a Yawe, musapambuke mene mudamvera nthawi ya Mozesi. Ndikukulangizani, muyendebe nkuopa Jehova. Bwererani kumalo anu, bwererani kumalo anu, kucholowa chanu, bwererani kutsidya lija ya Yorodani." Baibulo anena kuti atatha kuwayamikira, atatha kuwalangiza, mbumba ya Rubeni, ya Gadi ndi Manase yogawika pakati adabwerera kumalo kwawo ku Yorodani. Ndi malemba anena kuti atafika kuja adaona iwo kutalikirana pakati pa ana a Israeli kumene adali ndi kumene kudali awawa mafuko atatuwa. Ndi nkupangana kwawo ananena kuti, "Bwanji timange guwa la nsembe, koma la chikumbutso?" Believer, mukamawerenga paona kuti timange guwa la chikumbutso kuti ana athu azidzakumbukira kuti tinkapembedza Mulungu, ana athu asadzagawikane ndi mbumba ya Israeli, chifukwa ngati guwayi isowa Ana a Israeli tsidyailo adzatenga ngati ana athuwa ogalukira, adzatenga ngati ana athuwa mtundu wina, koma kuti adzakumbukire kuti tinkapereka nsembe, kuti adzakumbukire kuti Mulungu athu amapembedzedwa dere, tingomanga guwalo koma la chikumbutso. Sitikufuna kuti tiperekemo nsembe zopsereza, ayi, sitiperekapo nsembe, koma tingomanga ngati chikumbutso. Adapangana zimenezi Arubeni, adapangana zimenezi mtundu ja wa Gadi, adapangana zimenezi ndi mtundu wa Manase, kuti tipange izi ncholinga choti ana athu adzakumbukire. Ndati adayimanga guwa la nsembe lalikulu maonekedwe, guwa la nsembe lalikulu maonekedwe. Ndakuti anthu ataona zimenezi, anthu pamene papiliva, pamene pachoka mutu wathu, ataona zimenezi anthu adatenga meseji, adapita ku mphumba ya ana Israeli ndikupita akauza kuti Arubeni ndi Agadi komanso Amanase amanga guwa la nsembe. Mene dzikuonekeramo, kamtundu kaja kapanduka. Mene dzikuonekeramo, ayamba pembedza mafano. Mene dzikuonekeramo, achoka pamaso pa Mulungu. Mene dzikuonekeramo, salinso oyera. Mene dzikuonekeramo, sali mbali yathu, agalukira Arubeni. Mamveramvera, Baibulo ikunena kuti atamva mphumba ya Israeli, mafuko onse okhala tsidya lija, akuti adapsa mtima nayitanizana: achitiranji zimenezi? Agalukira, ayamba pembedza mafano, ayamba pikisana ndi Mulungu. Akuti adapangana kuti tiyeni tikathire nkhondo, tiyeni tikababade, tiyeni tikathidzimule, tiyeni tikaphwasule. Akuoneka kuti ngokula mtima, akuoneka kuti ngamakani, akuoneka kuti alibe khalidwe, akuoneka kuti ngopanduka, akuoneka kuti ayiwala zimene Mulungu adachita. Tiyeni tikawaphe. Mamveramvera, adachita kuuzidwa, adachita kuuzidwa asadafufudze. Asilikali ankhondo adakonzekeresedwa asadafufudze, mifuti idapezeka, tikaphe. Asadafufudze, mitima yawo idakwiya. Asadafufudze, maudani adakula. Asadafufudze, asadafufudze, believer, mamveramvera, zoimvaimva, zoimvaimva dzimaononga, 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 dzimapesa, dzimaononga, dzimapha ubale, dzimaononga, dzimasakalisa. Mamveramvera, mamveramvera, adabwera atakwiya, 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 adabwera maso atafira, atafira maso, atakalipa. Israeli waye, mwamanga guwa la nsembe nokha, waye mwachita izi mopikisana ndi Mulungu? Akuzani ndani? Kukula mtima eti? Muli ndi ansembe anu anu amene angapereke nsembe. Bwanji mwapambuka kuleka kulekana nawo Aisraeli? Bwanji mwayamba kukula mtima ana Rubeni? Bwanji mwayamba kukhala amwano ana Rubeni? Atakwiya, atanyansidwa, Chichewa chinati adanyangala, adayipidwa. Mamveramvera, mamveramvera, ana Rubeni adawayankha ana Israeli: abale athu, ife sitidapambuke. Abale athu, sitidamange guwa ncholinga chofuna kupanduka. Abale athu, timvereni, tachita izi kuti chikhale chikumbutso kwa ana athu, kuopa pamawa tonse tikupita, ana anu adzanena kuti uwu si fuko lathu. Ana anu ndi ana athu sadzayenderana, chifukwa padzaoneka ngati kwa ife tilibe Mulungu. Tamanga ichi ngati chikumbutso ncholinga chakuti anawa sadzagawikane mmawa akadzabwera kuno kupeza guwa la nsembe, kwanukonso guwa la nsembe, adzafafaniza, adzazifananiza kunena kuti Mulungu wathu ndi mmodzi. Tamverani abale athu, chiguwachi sitikuperekapo nsembe. Tamverani abale athu, chiguwachi sitikupanga chilichonse, tangomanga ngati chikumbutso. Nimukuwerenga vesi 7 akuti adamvetsetsa, adamvetsetsa abale awo, adamvetsetsa abale awo, adamvetsetsa abale awo. Kupya mtima kudaleka, koma adabwera ndi nkhondo. Adamvetsetsa, takambirana. Ndili ndi pempho lero, lero believer, ndili ndi pempho. Usamale kwambiri mamveramvera, zoimvaimva zochokera mwa anthu zimasemphanitsa mtundu, zochokera mwa anthu zimapasula waya, zochokera mwa anthu zimapha mpingo, zochokera mwa anthu zimaononga gulu ya intercession, zochokera mwa anthu atumiki amaombana, amaombana. Mamveramvera, ndikuti mamveramvera, mamveramvera amaononga. Mamveramvera, ana a Israeli adabwera ndi upandu kufuna kuononga, kupha abale awo. Mamveramvera, mamveramvera. Ndikunena ndi wina kundivomereza, abusa, zinthu zanga zidaonongeka mamveramvera. Ena ntchito adachosedwa mamveramvera. Ndimafuna ndiyambe kulankhula ndi inu mabwana, mudzisamala, musamale kwambiri. Anthu ogwira ntchito amadana okhaokha, ena chifukwa cha maudindo, kufuna mipando maofesi, ndi amabweretsa nkhani zina, mamveramvera, zopeka. Ukakhala wapatsogolo uzisamala ukamamva nkhani. Amusi mwako wamalumana, amusi mwanu safunirana zabwino. Ndilankhula ndinu a general manager, ndilankhula ndinu a director, ndilankhula ndinu a bishop, ndilankhula ndinu azibusa, musamale. Amusi wamabweretsa nkhani zina zimene sizidachitika choncho. Ndimafuna ndikupempheni, musadapereka chigamulo, itanitsani amene akunenedwayo, mumuitanitsa iye alipompo. Ndamva izi, ndamva izi, ndamva izi. Nkhani ikambidwe, muimve mbali zonse, chifukwa mukangomva mbali imodzi, winayi mumupha asadachimwe, munchosa ntchito asadachimwe, muntsitsa udindo asadachimwe, munchosa pamalo asadachimwe. Apatsogolo, ndimvereni, adakukwezani ndi Mulungu kuti mukhale general manager, adakukwezani ndi Yawe mukhale bishop, director, mukhale capital kampa kampani kampa mzungu. Mudzimvera nkhani mbali zonse. Mamveramvera, zoimvaimva, zonenanena, timapokoso tochokera pa anthu amusi timaononga. Pali timabodza tina timayenda ngati nkhani injona. Zimafunika mudzisamala. Muli bwanja president? Zoimvaimva zimaononga. Ma MP muli bwa? Zoimvaimva zimaononga. Chifukwa ena amabwera mkankhani kawo koyipisa ena kuti iwo akome, ndi cholinga chakuti ena aja mwalikite, mwaononge. Ndikunena ndi ambiri pano akupanga regret, ndidapangiranji zimene zadafufudza nthawi itapita. Mamveramvera, mamveramvera, zoimvaimva, zimene anthu akunena si zonse nzoona. Zimene anthu akunena zina sakuzidziwa. Kuti mupange choncho, ena sakudziwa, maonjezera mawu, sadabwere kudzafunsa, koma adangopeka kuti Ayuda, I mean Arubeni ndi Agadi ngogalukira, amanga guwa la nsembe, apanduka pa Israeli. Koma cholinga chawo sikupanduka, koma kufuna kusunga mtundu kuti usungebe chikhulupiriro, kuti adzadziwebe kuti timapembedza Mulungu oyera nkupereka nsembe ana awo mmawa. Koma wina nkhani yabwino adafika nayo moyipa kwambiri pa ana a Israeli. Ndikunena ndi angati akundivomereza kuti abusa, zoimvaimvazi ine ndi mnzanga sitikugwirizana naye. Kuteko ena munkagwirizana kopsa, padabwera kantambo kali kena kake pakati panu kukugawanitsani. Believers, anditsutseni, nazo mboni izi. Ena mwa iwo ndi ananga. Ankagwirizana kopya, achemwa, achemwa, blaza, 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 koma zoimvaimva, mamveramvera. Adabwera wina nkudzalankhula za mkulu, adabwera wina nkudzawawombanitsa. Lero mwana wanga uyo ndi uyo sayenderana, mwana wanga uyo ndi uyo salankhulana. Zidachitika bwa? Mamveramvera, maimvaimva, nkhani zongochoka mmutu, zopeka, adawawombanitsa. Lero sakulankhula nazo. Mamveramvera, mamveramvera, mudzisamalani mamveramvera. Haleluya! Samalani, mudziudzidwa zinthu zimene sizili choncho ncholinga chokuti aononge ntchito, ncholinga chaononge ntchito. Ine ndimapasamalitsa kwambiri. Munthu ndikadzafika kuti akulu akulu pachitika nkhani iyi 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 iyi, ndimafuna ndimve zonse mbali imodzi, ende sinimambisira munthu. Ndamva izi kwa wakuti ukuti bwa, ndi akamati a a a a, ndati, oh, samala izi, samala izi, samala izi. Haleluya! Mamveramvera ena, iyayi abusa, zimene akuchita mtumiki uyuyu akunyansisa dzina lanu. Mukudziwa mamveramvera ngoipa. Eti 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 eti, munthu wina akutumikira lese ku dziko lakunja, ndachita zinthu zina zakhala kuti akunyansisa dzina, akunyansisa dzina la chale, amatumikira dzina la chale, Munthu uyu ali pamkate, ndi zimene akuchitazi akunyansisa dzina la chale. Ayi, kuifufudza nkhaniyo, mamveramvera. Ena amabwera, nchoseni pa gulupu, nchoseni uyu, nchoseni pa Sons and Daughters, nchoseni. Kuifufudza nkhanija, mamveramvera. Kuteko ena ndinobe pa gulupu pano, koma ena anabwana kuti munchose, ngoipa, koma nditafufudza, amene ankanena bodza ndiwo. Tampasa mamiliyoni, tampasa mamiliyoni, tampasa zamura. Ndimafuna nene kwa atsogoleri, mudzisamala kwambiri. Mukhoza kudana ndi anthu amene simunene kudana nawo. Fufudzani mbali zonse. Papezeka cholakwika, mdzudzuleni kuti iwe sunachite bwinoyi, anzako anena choonadi, iweyo usinthe izi, iweyo usinthe izi. Haleluya! Chodziwika pa dziko pano, anthu amapeka nkhani pa dziko pano. Pa dziko pano anthu amafunirana zoyipa. Pa dziko pano, pa dziko pano anthu amalumana. Akwaya limodzi adalumana, ma intercessor okokha adalumana, achipembedzo chimodzi adalumana, azibusa okumana, pastors 10, mabodza adabuka bu, adalumana. Maimvaimva, eh? Mamveramvera. Abishopu awo ndi abishopu awo saugwirizana. Mamveramvera, maimvaimva, zobwera kuchokera mwa ena, muzisamala nazo. Ana a Israeli adachita pangana, tiyeni tikathire nkhondo abale athu, asadafufudze nkomwe. Amangiranji guwalo? Ndi amika Ambuye kuti atafika adayamba kuwafunsa, bwanji mwagalukira? Bwanji mwachita zimenezi? Baibulo ikunena kuti adayankha a Rubeni ndi Agadi komanso Amanase, sidapange mogalukira, tifuna chikhale chikumbuso. And mapeto akukambirana kuti ansembe adabwerawo aja, adabwera ndi mifuti aja, akuti adamvetsetsa, nanena kuti mmene tayimvera nkhani ndi mmene mukufotokozera zosiyana. Mwachita bwino kuti ana anu adzakumbukire. Mwachita bwino kumanga guwa la nsembe. Mwachita bwino, ichi nchofunikira. Mwachita bwino kuti adziwe choonadi ichi. Padali kukambirana. Ndikupempheni, zimene mudamva kwa nzanu mukambirane, chifukwa zedi, ndibwereze, zedi mudzadziwa choonadi kuti munthu wina uja adakunamizani, kuteko adangokupasani bodza kuti mudzidana naye. Ndikunena pano chinchone, ine ndakumana nadzo zimenezi. Kuteko adangonena za mmutu mwache kuti akuwambanitseni, amafuna kusokonezeni, amafuna kuti mudzingodana. Kuteko kumtima kwache kuli mbee kuti adakulekanitsani. Kuteko kusangalala kwambiri kuti kwaya mudachosedwa, zikumkondweresa kwambiri kuti kumpingo adakuyimisani. Kuteko amasangalala kwambiri kuti pa gulupu adakuthamangisani. Kuteko kuli anthu kudziko kuno aupo opanga zoyipa ndi cholinga chakuti wina apeze mavuto. Amakhala alibe nazo maumboni, amangopeka za mutu. Ende amakupasa kuti mukafunsa uje, mukafunsa uje, nkhani njiona kumfunsa munthu uyu kuti sindikuzidziwa. Ndakumana nazo zimenezi. Ayi, ine sindikuzidziwa zimenezo. Akunama amene makuti ah, zoimvaimva, mamveramvera amaononga. Believer, samala ndi zinthu zimene zikulowa mkutu mwako. Si zonse nzoona. Akamayipisa za mkazi wako, akamayipisa za mamuna wako, akamayipisa za abusa ako, za adadi ako, pita ukafufudze choonadi. Kodi adadi, izi nzoona? Amunanga, izi ndi zoona? Mkazi wanga, kodi izi nzoona? Zimenezi zidzakusungani kuti ubale wanu pompembedza Mulungu upite chitsogolo. Koma uli ndi vuto, ukamva nkhani sufuna kufunsa, umafulumira kukhumudwa. Zimenezi zikuphera abale ambiri. Kuti kusukhala ni munthu woyanjana naye foti sumafuna kukhala pansi ukambirana ndi ena. Mankhwala a zonse nkukhala pansi, nkukambirana, nkufunsana. Mukafuna kuthesa bodza kuti wina mumuwowoze, funsanani: achemwa, uja ndiuza zakuti zakuti, kodi choonadi chake nchiti? Kenako muyitanitseni: iwe umauzawa bwanji? Mudzamona dzazolika pansi tondoviro. Ena ali ndi mizimu ya ufiti yofuna kuononga zinthu. Muzikhala pansi. Samalani ni maimvaimva, samalani ndi mamveramvera, zimaononga. Izizi zimapha mpingo, izi izi zimaononga group, izizi zimaononga tsogolo. Muzisamala nzolowa mkutu mwanu. Pempherani kuti Ambuye akuthandizeni kuti si zonse zimene mwamva ndi zoona. Kambiranani kuti ntchito ya Yawe ipite chitsogolo. Bwanji mundilondole mawa? Daddy, tikuyamikani, zikomo chifukwa mwalankhulanso ndi mwana wanucho. Amva zambiri. Aja amene ankacheza nawo sakuchezanso nawo. Amva zambiri motera kuti ngokhumudwa kwambiri ndi mabodza amene adamva. Ndikupemphera kuti choonadi chidziwike, kuti uyu ndi nzachocha ayanjanenso mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.